Azul, lxir merra fell-awen. Tasɣunt n ddabex uḍar, am akken i twulfem yal lǧemɛa si 10 ɣer 11, ar usufeɣ n tedwilt am leɛwayed Sufyan Ardam, Ramzi ass-agi ɣer la console technique, Saɛid ɣer la régie, Fayza ɣer live streaming. Ass-agi ad nuɣal d ameslay ɣef terbaɛt taɣelnawt d snat n temliliyin timezwura n usleɣmay amaynut Vladimir Petkovic zdat la Bolivie, lakk d Tefriqt n wadda, 3 ɣer 2 d rrbeḥ zdat la Bolivie, d ameɛdar 3 ɣer 3 zdat n terbaɛt n Tefriqt n wadda. Am akken daɣen akit ara d-nemmeslay ass-agi ɣef temliliyin n tbuqat n Lezzayer, aṭas n temliliyin s wazal-nsent, lameɛna ad d-nemmeslay ɣef yiwet n terbaɛt i yesɛan ttiɛad lakk d umezruy, d tarbaɛt n yilmeẓyen Iɛeẓẓugen. Ad yili yid-neɣ srid di tedwilt-nneɣ Nassim Deḥḥuc, asleɣmay n terbaɛt-agi n yilmeẓyen Iɛeẓẓugen, am akken daɣen ay yili Kamal Hebri, asleɣmay amɛawen n Widad n Tlemsan, ukud ad turar azekka di Tizi Wezzu tarbaɛt n yilmeẓyen Iɛeẓẓugen. Daɣen akit tarbaɛt Olympique Aqbu tettraǧu-tt temlilit meqqren n uḥric-agi wis tmanya uqbel taggara, zdat n CRB. Ad yili yid-neɣ srid Karim Taqa, aselway n terbaɛt n Olympique Aqbu, am akken daɣen akit ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, tajmilt ara nerr i Ḥabib Ben Mimun, yiwen gar imyuraren n zik, lmudir n uɣran n terbaɛt taɣelnawt i yewwḍen, leɛfu Rebbi, ass-agi. Nniɣ-d ad nuɣal ɣer taggara n tedwilt, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yazen ṣṣber i twacult-is. Ameslay ɣef terbaɛt taɣelnawt, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, dagi di studio, le consultant n Radio Tis Snat. Azul, a lxir a Mesɛud. Azul a Muḥemmed, azul i wigad aɣ-d-yettabaɛen taṣebḥa-agi. Yiwen uneɣmas i yeṭṭafaren mliḥ tarbaɛt taɣelnawt, wagi d Mumen Ayt Qasi Ɛli. Mumen, azul, a lxir a Mumen. Azul Muḥemmed, azul fell-awen irkelli, Mesɛud akked wid i ɣ-d-yettḥessisen. Azul a Mumen. Azul a Mesɛud. Akka, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, snat n temliliyin timezwura n Vladimir Petkovic, nẓer belli mbeɛd rrwaḥ n Ǧamal Belmadi, d lɛehd ajdid i yebdan di terbaɛt taɣelnawt, d asleɣmay amaynut, xas ma d agla, tuget seg yimyuraren llan, lameɛna llan kra n yimyuraren d ijdiden, s umata di snat n temliliyin-agi, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, d acu i nezmer ad t-id-nini? Di tazwara, nekkini ǧeɛleɣ asleɣmay aɣelnaw ur yettbeddil ara aṭas seg yimyuraren, ahat ad yettkel f yimyuraren iqdimen, u ad d-yessekcem kra. Mi di taggara, yuɣal d win i d-yewwin aṭas i yimyuraren, yeɛni si tazwara yesbeggen-d tikti-ines, atan yewwi-d aṭas i yimyuraren imaynuten i fa yettkel, llan wagad i d-yuɣalen d ṣṣeḥ, ma yella f snat temliliyin, yella wayen yelhan, yella wayen yelhan mliḥ, yella wayen ixuṣṣen cwiya. Yella wayen ixuṣṣen mliḥ. Yella wayen ixuṣṣen cwiya, mliḥ, mliḥ, di snat n temliliyin-agi, ur d-banent ara. Mi zemreɣ ad k-iniɣ ahat di temḥaddit llan kra n lumuṛ i ixuṣṣen. Akka, u tamenṭagt teǧhed. Tamenṭagt, nxelq-d aṭas n tegnatin, nessaweḍ newwi-d snat temliliyin setta iswiyin, d ayen yelhan. D acu, nella mazal nezmer ad nexdem xir n wakkagi, ad ternu cwiya l'efficacité, ad nessiweḍ ad d-nawi iswiyen ahat akter n wannect-agi. Akka, timlilit tis snat, setta iswiyen s lekmal i nwala, zdat n Tefriqt n wadda, ad nsel i tazwara i Vladimir Petkovic, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt. Nesɛa zzher imi newwi-d setta iswiyen deg snat temliliyin i nurar, u iswiyen i d-yellan fell-aneɣ llan-d s ssebba n lexṣaṣ i d-ibanen deg temḥaddit. Lukan yella cwiṭ urekkez ur d-ttilint ara lɣalaṭat-agi, u ad rreɣ tajmilt i terbaɛt n Ifriqya n wadda i yuraren mliḥ, ladɣa deg uḥric amezwaru. Mumen Ayt Qasi Ɛli, atan d acu d-yenna Vladimir Petkovic, ahat yesteqneɛ s waṭas seg yiswiyen n terbaɛt taɣelnawt, lameɛna Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman yenna-k yella wanda nzad, yella wanda nxuṣ. Keččini, ɛla ḥsab-inek, Mumen Ayt Qasi Ɛli, anda i tzad terbaɛt taɣelnawt, anda i txuṣ di snat temliliyin-agi timezwura n Vladimir Petkovic? Bon, tamezwarut nwala akk belli, akken i d-tenniḍ a Muḥemmed, teǧhed mliḥ tamenṭagt-nneɣ, markin setta les buts, c'est une très, très bonne chose. Acḥal ayagi ur nmarki ara six buts sur deux matchs de suite. C'est un pas en avant. Meɛna nezmer ad d-nini diɣen tamḥaddit, la défense, cwiya kan, ma twaliḍ les erreurs, aṭas i izemren ad k-d-inin, ouais, c'est la faute n Ayt Nuri, c'est la faute n Madani, c'est la faute n Ɛisa Mandi. Atan déjà tjebdeḍ trois joueurs sur quatre dans une défense. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que c'est tout un système défensif ur yelḥan ara mliḥ. Ça veut dire que, c'est-à-dire que toute une animation défensive yebdun di l'attaque, ayama le dernier défenseur de l'équipe nationale ur yelḥan ara mliḥ. Il y a toujours des décalages, soit au niveau du milieu de terrain, soit au niveau de l'attaque. Heureusement que la Bolivie, C'est pas une équipe qui sort avec un grand nombre de joueurs bzaf. Contrairement à l'Afrique du Sud, yettbin mliḥ, mliḥ leɛyub-nneɣ, parce que l'Afrique du Sud, c'est l'équipe i yessufuɣen mliḥ aballon, i yessufuɣen avec un grand nombre de joueurs en attaque. Donc, ass-agi-nni, nwala le décalage-agi i ilaq ad irekkez mliḥ fell-as, c'est-à-dire il doit se concentrer beaucoup plus sur ça. Yerna yenna-tt-id netta sur les deux matchs, il a fait la même remarque dans le jeu de l'Algérie, monsieur Petkovic. Yerna zemreɣ ad k-d-iniɣ, il a été très intelligent, Petkovic, mi yessers pratiquement la même équipe i yesselɛab Djamel Belmadi, surtout la défense, le milieu de terrain, akked l'attaque pratiquement, mis à part les absences n Belaïli akked Meḥrez. Nezmer ad d-nini belli des joueurs comme il a utilisé Chaïbi, il a utilisé Brahimi, c'est des joueurs qu'on connaît, yeɛni, i ileɛben déjà di l'équipe nationale-nneɣ. Wigini, mačči d ajdid, d ajdid, mais c'est des joueurs qui reviennent. Mɛa ma d-tiniḍ belli Petkovic, acimi yexdem akka? Il a raison, il a des acquis sur une équipe, yebɣa ad yexdem, yebɣa ad iwali anda llant les lacunes, anda llant, anda nezmer ad nprogrisi, anda nezmer, anda ilaq ad nexdem aṭas am le chantier-agi-nni, la défense. Donc, pour ces deux matchs-là, je pense, à mon humble avis, dagi mi nezmer ad d-nini, parce que, premièrement, c'est des matchs gala, c'est des matchs de préparation. Ilaq nekkni newwi-tent avec beaucoup de sérieux, pour tirer le maximum d'enseignements, parce qu'on a deux matchs qui arrivent. Zemreɣ ad d-iniɣ belli les deux matchs-agi d-iteddun, d nutni ara d-yefken udem n ṣṣeḥ n l'équipe-nneɣ, ma teḥla mliḥ, ma ara yella mazal aṭas. Neɣ mazal. Mumen Ayt Qasali, yeɛni ad d-uɣaleɣ ɣer Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, nesla-as i Mumen, yenna-k d l'animation défensive i ixuṣṣen, yenna-k yeɛni mačči d imyura n yal yiwen weḥd-s. Ahat yebɣa ad d-iqṣed ula d imenṭagen, ilaq ad d-ttuɣalen i wakken ad ɛawnen imḥaddiyen. Keččini le rôle neɣ lxedma-nsen imenṭagen deg wayen yeɛnan, yeɛni sur le plan défensif, deg wayen yeɛnan tamḥaddit, xedmen-tt neɣ xaṭi di snat temlilin-agi? Zemreɣ ad k-d-fkeɣ amedya deg yiswi wis sin akked yiswi wis tlata, anda yemxalaf. Ma yella nehḍer f yiswi wis tlata n terbaɛt l'Afrique du Sud, nwala c'est une transition. Anɛam. Kan a Mesɛud, c'est pour akken kan akka yettfahmeɣ mliḥ acu d-yenna Petkovic. Il n'a pas parlé uniquement des buts encaissés, il a parlé des occasions concédées. Parce que l'entraîneur yettagad, yettraǧu ara tama Martinez. Bien sûr. Akken ad yehder ɣef les lacunes défensives, Mesɛud. Ala, kini, Mumen. Beaucoup d'occasions, non, des occasions, ça fait peur, ça fait peur à un entraîneur. Mumen, c'est-à-dire, il parlait de la supériorité numérique des attaquants adverses face à la défense algérienne. Kemmel a Mesɛud, semmeḥ-iyi. Smaḥ n tudert. Bɣiɣ ad sfehmeɣ snat n leḥwayeǧ. Ma yella neṭṭef iswi wis sin n terbaɛt n l'Afrique du Sud, tella d lfalṭa i d-yeḍran di lǧiha tazelmaḍt-nneɣ, u yerna nniɣ-d à ce niveau de la compétition, ilaq ad nexdem, tella tfuk, yella ifuk uḥric amezwaru, ggrant-d kra les secondes, imir ilaq ad nḍegger ddabex ɣer zdat, akken ad nili en sécurité. D acu? Imi yewwi umenṭag-nsen ddabex s lǧiha tayeffust, yeffeɣ-d ɣur-s Madani. Madani, ad k-d-iniɣ, ur iselḥ ara mliḥ, il ne s'est pas bien comporté sur la situation défensive-nni. D acu? Ur ilaq ara kan d Madani. Mais Madani, mbeɛd, il y avait pas de couverture immédiate deffir-s. Exactement. Tella ad yeffeɣ Mandi, ad yeffeɣ Mandi, yella Ben Ṭaleb. Ils ont reculé. Mačči d ayen i ilaq, ilaq ara ad wexxren, ilaq ad qeddmen ar zdat, xaṭer si zdeffir, yella toujours wa d-iruḥen, ad d-iruḥ Ɛeṭṭal, ad d-iruḥ agad yellan si lǧiha tayeffust. Si lǧiha tayeffust pour faire la couverture. Wagi, donc, d'une manière générale, yeɛni, mačči ɣef temlilit-nni, xaṭer temlilit-nni Ɛeṭṭal ulac. Ala, isem-is, Guitton. Guitton. Donc, ad yili un coulissement bac ad nesseḥbiber f uɛessas ucebbak-nneɣ. Annect-agi ur d-yeḍra ara. Donc, il y a pas une cohésion. Dagi ma nehḍer, ad nehḍer f temḥaddit. Ma yella nehḍer-d f l'animation défensive, ad neṭṭef amedya, iswi wis tlata. Iswi wis tlata ansi d-yusa? Yusa-d si temḥaddit n Tefriqt n wadda, s tlata n les passes wwḍen s aɛessas-nneɣ. Il y avait pas la transition rapide-nni anda imenṭagen jinin imyurar n terbaɛt l'Afrique n wadda, bac ad awḍen ar ɣur-neɣ. Donc ça s'est fait rapidement. Daɣen, la même erreur, Madani yeffeɣ-d, ad k-d-iniɣ, il ne s'est pas comporté daɣen sur le troisième but. Akken ilaq, il s'est fait éliminer rapidement. Ilaq ad yeffeɣ Mandi, ilaq Ndusi, wigi ur d-ffiɣen ara pour faire la couverture. Donc, il y a un manque de cohésion di cwiya di temḥaddit-nneɣ. D acu, umbeɛd, par la suite, skud telḥa cwiya timlilit-nni, nwala uɣalen imenṭagen-nneɣ xedmen aṭas n lḥers usawen f terbaɛt l'Afrique du Sud, d ayen i ten-yeǧǧan. Surtout avec l'entrée n Zerruqi, Mesɛud. Zerruqi, il a apporté un grand équilibre, netta d Qendusi di tlemmast n unnar. Donc, xedmen, nniɣ-ak imenṭagen-nneɣ, xedmen lḥers f terbaɛt l'Afrique n wadda, ur ten-ǧǧan ara ad ttufɣen ddabex, d ayen i ɣ-yeǧǧan deg uḥric amezwaru, ula d Petkovic, d ayen i d-yenna, Tafriqt n wadda tesɛa aḥric-ines amezwaru, aḥric wis sin, d nekkni i ixedmen lḥers fell-asen, nekkni i yesselḥan akken i nebɣa nekkni aḥric wis sin. D acu-tent, Mumen Ayt Qasi Ɛli, les certitudes, neɣ ayen yegbanen, imyuraren yegbanen, ahat di snat n temliliyin-agi, xerṣum yiwen neɣ sin imyuraren neɣ les postes? Zemreɣ ad k-d-iniɣ Ayt Nuri, zemreɣ ad k-d-iniɣ le retour gagnant de Benzia, à confirmer, à confirmer, parce que ce n'est pas la même adversité, ce n'est pas les mêmes équipes qu'on va affronter avec les mêmes objectifs. L'Ouganda et la Tignatin daɣen mačči kif kif. C'est des matchs i iḥerṣen mliḥ, mliḥ. Mais l'équipe tura ma tleɛb am l'Ouganda neɣ am la Guinée, nwala l'équipe n Maroc contre la Mauritanie, xedmen match nul en amical avec beaucoup de débauche d'énergie sur le plan offensif sans pouvoir marquer de but. Donc, c'est des équipes-agi timecṭaḥ, entre guillemets, ilaq ad sen-txedmeḍ leḥsab, ilaq ad d-tafeḍ des solutions, amek ad sen-temmarkiḍ, ma leɛbent en bloc bas. Tura ma tleɛbeḍ contre l'Ouganda, ad k-temmarki yiwen par erreur défensive, neɣ erreur de coalition, akken i d-yenna Mesɛud, neɣ erreur de reconversion défensive. Ad tili une fois, deux fois, zemren ad k-markin, ad k-ɣelqen lɛeb ikser. Ma tmenɛeḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ match nul. Match nul, ce n'est pas un bon résultat. Ẓriḍ a Mumen. Même dihin. Mumen, semḥ-iyi. Oui. Oui. Ẓriḍ tarbaɛt taɣelnawt, akken i d-tenniḍ, il faut enchaîner, essayer ad d-tɛiwdeḍ iswiren n snat n temlilin, surtout iswiren n temlilit, aḥric wis sin n Tefriqt n wadda, u tarbaɛt taɣelnawt tesɛa yiwet n temlilit i yuɛren, nekkini d tinna, zemreɣ ad k-iniɣ tili tasarut i wayen i d-iteddun n terbaɛt taɣelnawt d la Guinée. Ma yella nessaweḍ ad nerbeḥ la Guinée, ad tili tnefsit deg yimyuraren wala yakk n staff tgerrez, d ayen aɣ-yeǧǧen ad nurar timlilin nniḍen s rraḥa, xaṭer l'Ouganda d tarbaɛt yesɛan iswir iṣub f la Guinée, u yerna ur netturar ara di l'Ouganda, ad nلعب sur un terrain neutre, annect-agi yakk ad yili i lfayda-nneɣ. Donc, timlilit iweɛren d la Guinée. Akka, Mumen Ayt Qasi Ɛli yemmeslay-d ɣef Yasin Benzia, yiwen gar imyuraren n terbaɛt taɣelnawt i d-yuɣalen, u yuɣal-d s lǧehd. Timlilit iɛeddan, yewwi-d yeɛni sin iswiyen, ula d iswi wis tlata yettekki deg-s. Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef umyurar-agi i iruḥen niqal nettu-t, yeɛni ilaq ad t-id-nini? Nettu-t, d acu d Uqbel ad s-d-nsel acu d-yenna ɣef temlilit-agi. Zemreɣ ad k-iniɣ d win i yeẓran neɣ i yessnen amek i yesseddu la carrière-ines, xaṭer iwala belli trebbuyaɛ timeqqranin n lberr n l'Europe, ahat ur yezmir ad d-yawi amkan-is, neɣ akken ad yili d amyurar unṣib di trebbuyaɛ-agi, iruḥ ar yiwet talɣuɣa di l'Azerbaïdjan, tesɛa iswi, labas bih, talɣuɣa n l'Azerbaïdjan. Donc, dinna yuɣal, il a relancé sa carrière, il était discret, iban-d, tura atan en forme, donc yettali cwiṭ cwiṭ. Ayen i d-izekken snat temliliyin-agi, terbaɛt taɣelnawt, zemreɣ ad k-iniɣ, ma yella ikemmel s yiswir-agi, d win ay yesɛun ccan neɣ awal meqqren di temliliyin d-iteddun. Akka, Benzia, yiwen umyurar i yebdan di terbaɛt n Lyon, yekker-d di Lyon, yebda meẓẓi di terbaɛt imeqqranen n Lyon, 17, 18 iseggasen, yebda yettban dinna, uqbel ad ibeddel tirebbaɛ, iban-d mliḥ di terbaɛt n Lille, anda yewweḍ d lqebṭan n terbaɛt-agi. Sina, ilaq ad d-nini Benzia yexdem, yeɛni, l'accident, yettwajraḥ, iɣab aseggas s lekmal, yeɛni ɣef inurar n ddabex uḍar. Neẓra belli aṭas les opérations i yexdem deg ufus-is azelmaḍ i wakken ad yuɣal ad yettḥerrik, yeɛni yuɣal-d mbaɛid umyurar-agi. Tura nwala-t di snat temlilin iɛeddan, ttmeslayen-d akk fell-as, yeɛni, mebla ccek ma d agla wid i iḍefren anejmuɛ-agi neɣ snat temlilin n terbaɛt taɣelnawt, ma mxalafen ɣef kra n yimyuraren, ur ttemxalafen ara ɣef Benzia, belli iwekked-d amkan-is di terbaɛt taɣelnawt. Ad nsel i Benzia d acu d-yenna mbeɛd timlilit-nni zdat Tefriqt n wadda. Ouais, alhamdoulilah, ça fait plaisir. Comme j'ai dit, le travail, ça paye. Dommage, on n'a pas gagné. Le plus important, c'était de gagner. Mais comme on a dit, on a un nouveau coach, des nouveaux joueurs, donc on essaie d'apprendre le plus vite possible. On a affronté une bonne équipe d'Afrique du Sud qui a terminé troisième, je crois, à la CAN. Donc c'était un bon test, mais on a un bon groupe et avec une bonne ambiance, donc Inch'Allah, ça va bien se passer. Moi, quand je viens en sélection, c'est toujours avec la fierté pour essayer de donner le maximum. Aujourd'hui, ça m'a souri, donc alhamdoulilah. Les supporters magnifiques, ils nous ont poussés jusqu'au bout. Dommage, on n'a pas gagné à la fin. Mais Inch'Allah, qu'ils continuent à être avec nous et on va essayer de faire le maximum pour donner de la joie aux supporters, Inch'Allah. Yesseggra-tt yeɛni s iswi yecbeḥ mliḥ a Mesɛud. Iswi yecbeḥ mliḥ, u ma tesleḍ i umyurar-nneɣ asleɣmay, à travers akken ad yehder, ad tḥusseḍ d acu yettḥussu umyurar-agi. D win yennecraḥen mliḥ, zemreɣ ad k-iniɣ, il est fier akken i d-yenna, daɣen il est très content de son rendement, xaṭer yexdem snat temliliyin yelhan. Donc, annect-agi ad t-yeǧǧ ad d-yuɣal, mkul ma d-yuɣal ar terbaɛt taɣelnawt di tegnatin yelhan. Abeddel nniḍen ara t-id-ilan di terbaɛt taɣelnawt, ẓer ma yuɣal-d yid-neɣ Mumen Ayt Qasi Ɛli, yuɣal-d yid-neɣ Mumen Ayt Qasi Ɛli, daɣen akit tmeslayeḍ-d ɣef ubeddel, tenniḍ-d ulac aṭas. D acu mi ara nmuqel daɣen akit, ad naf lqebṭan n terbaɛt taɣelnawt ibeddel, Yasin Brahimi, neẓra belli ur yettkil ara fell-as Ǧamal Belmadi deg iseggasen ineggura. Sina yuɣal-d, u yuɣal-d d lqebṭan. Yeɛni mačči aṭas i t-yerǧan Yasin Brahimi ad yuɣal d lqebṭan n terbaɛt taɣelnawt, aṭas i iwalan Ɛisa Mondi, d acu kan, d netta i d lqebṭan. Nwala-t daɣen akit, xas ma d agla mazal-it, neẓra amek yetturar, yettaṭṭaf aṭas ddabex Yasin Brahimi, lameɛna d win i d-yefkan daɣen akit aṭas n zzyada, ilaq ad nini yella di tmilit-nni tamezwarut, deffir dɣa i yeswi akk amezwaru n terbaɛt taɣelnawt. Timilit-agi i iɛeddan yewwi-d iswi, yerna yefka une passe, yeɛni iswi n ddabex i yeswi nniḍen. D acu nezmer ad d-nini s umata fell-as, lakk daɣen imi yuɣal d lqebṭan n terbaɛt taɣelnawt? Non, bien sûr, Brahimi, il avait une énorme volonté de prouver belli yesɛa la place-ines, c'est-à-dire l'équipe n Belmadi, d acu, ilaq ad nini kan la vérité, Belmadi, Brahimi, en première mi-temps, excellent, deuxième mi-temps, cwiya, toujours il termine pas ses matchs, parce que neẓra belli aṭas dans un nouveau rôle, animateur de jeu, axial, un peu un électron libre de l'attaque de l'équipe nationale. Mais je nezmer ad nɛib ɣef Yasin Brahimi, c'est toujours le même problème. C'est-à-dire sur l'unique balle i yefka rapidement i Benzia, on a ramené un but. Acu yesɛa cṭuḥ n déchet, cṭuḥ n zzyada, d wagi i ilaqen ara ad yili di Yasin Brahimi, sinon c'est un grand joueur, nessen-it mliḥ Yasin Brahimi depuis 2012, hein. Ce n'est pas mi d ass-agi i ndécouvri Brahimi. Avec Belmadi, ma nebɣiḍ ad nuɣal ɣef l'incertitude n Yasin Brahimi, c'est pas un joueur qui accepte le banc, c'est pas un joueur qui accepte le second rôle. C'est tout à fait normal. Tikwal, il peut paraître belli qu'il peut pas apporter sur le plan sociométrique, c'est-à-dire le groupe, l'équipe nationale. Yezmer ma yefqeɛ neɣ ma yexdem lḥaǧa, yezmer ad k-yexleḍ akk le groupe. Ama je pense avec la maturité i yesɛa, i yewweḍ ass-agi à 34 ans, à 35 ans, je pense qu'il a progressé dans ce sens. Je pense qu'il pense plus à sa propre personne, il doit penser à l'équipe nationale. Ben, wamek yella ɣef lbit neɣ ɣef ayen i yexdem, nekkini, je ne suis pas étonné. C'est comme si que certains découvrent Yassine Brahimi sur le plan technique. Sur le plan technique, on le connaît. C'est beaucoup plus sa façon de garder trop le ballon et sa manière de réagir quand il joue pas qui fait un peu défaut dans ce joueur. Sinon, sur le plan footballistique, nwala akk Yassine Brahimi yuɣal-d, mais nwala diɣen et la reconversion défensive et les décalages i yettilin i milieu de terrain là, sur côté gauche, là, sur côté droit, lorsqu'il est appelé à défendre, d wigi ilaq ad ten-yekkes. Neɣ ma ulac, ilaq l'entraîneur Petkovic ad yaf la tactique i ilaqen akken ad yesselɛeb ajwar-agi-nni, avec une couverture permanente au milieu de terrain. Mesɛud, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef le rôle n Yassine Brahimi di terbaɛt taɣelnawt? Brahimi, deg snat n temlilin-agi, akken i d-yewwi ayen yelhan, yella wayen i ixuṣṣen, akken i, xaṭer ma yella, ma yesɛu ddabex di tmenṭagt, d win yezmer ad d-yawi aṭas. Wayna ilaq ad nẓer Brahimi tura, mačči d Brahimi n 25 neɣ 26 sna, 34 sna di leɛmer-is, mačči d win i izemren ad iɛiwed les courses n 50, 60 mitrat, rebɛa, xemsa iberdan di temlilit. Donc tura neḥwaǧ Belmaḍi, isem-is, Brahimi ad yeṭṭef ddabex di 30 mitrat tineggura, dinna xas ad yeɛreḍ ad yexdem l'exploit individuel, ad iruḥ weḥd-s ad yeprovoki la défense, yelha. Yezmer ad yeglu s, yezmer ad yawi ad yeglu s yiswi, s penalty. Ma yella mkul tikkelt ad iruḥ si 60, 50 lmitrat, sima yaweḍ ɣer temḥaddit n terbaɛt taxṣimt, dayen ur yezmir ad ikemmel, u annect-agi yezmer ad t-yexdem kan yiwen ubrid. Nezmer ad nefk daɣen amedya akken i d-yewwi iswi, yewwi-d une balle décisive. Zemreɣ ad k-iniɣ iswi amezwaru n terbaɛt l'Afrique du Sud yettekki di lfalṭa-nni, xaṭer ikwan yeɛreḍ ad yurar yiwet la touche kan, une déviation, ad tt-yefk i Benṭaleb i yellan di tegnatin yelhan akken ad yeṭṭef ddabex. Netta yeɛreḍ amek ad iḍewwer, il était à 80 mètres ɣef uɛessas ucebbak axṣim. Annect-agi d wigi d les déchets i yellan ɣur Brahimi. Ha-t-an acu jemɛeɣ dinna. Akka, wagi ɣef wayen yeɛnan Yasin Brahimi, di temḥaddit nwala belli aṭas n wuguren, aṭas n lxedma, yesteɛref yes ula d Petkovic, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, rnu-yas lǧerḥ n Rami Ben Sebɛini, axaṭer ilaq ad t-id-nini, yella wugur dinna, di tlemmast n temḥaddit, ma yella Rami Ben Sebɛini neɣ ulac-it, mačči kif kif. Ẓriḍ, a Muḥemmed, isleɣmayen neɣ tirebbuyaɛ yakk ansi d-beddunt, beddunt si temḥaddit, ad tesɛuḍ l'assise défensive-inek, ad tettekleḍ fell-as, yettma ad tuqneɛḍ akken ilaq. Amek nekni, niqal i tazwara i temlilit n la Bolivie, nwala isers Mendy yakk d Ben Sebɛini. Dommage, yusa-d lǧerḥ-nni n Ben Sebɛini, ibeddel yakk lumuṛ, txuṣṣ la cohésion aṭas, ulac la complicité gar imyurar di temḥaddit, dɣa di temḥaddit di tlemmast. Donc, annect-agi yella wugur, ilaq ad tili lxedma meqqret, u daɣen, tura, yella daɣen, xaṭer ur nettwali ara kan temḥaddit. Ikwan yella, zemreɣ ad k-iniɣ, Ben Naṣer akked Budawi, d nitni ay yuraren di milieu défensif, ad yeɛreḍ amek ad yexdem di snat temlilin-agi la cohésion, parce que annect-agi yakk d aheggi i temlilit n la Guinée. D annect-agi i yeǧǧan ulac la cohésion, ilaq-as cwiya lxedma deg umkan-agi. Akka, keččini, Mumen Ayt Qasi Ɛli, nwala Rami Ben Sebɛini, atan lexbarat ineggura qqaren-d belli lǧerḥ-ines ad t-yeǧǧ ad iɣab aṭas. Lǧerḥ-ines, bla ccek, dayen ur yezmir ara ahat ad yili deg waggur n juin i d-iteddun, nezmer ad nini belli d tiyita qessiḥen i terbaɛt taɣelnawt. I temḥaddit n terbaɛt taɣelnawt. D acu nesɛa des problèmes de la défense, mais je pense que, akken i d-yenna Mesɛud, c'est un système défensif à revoir, c'est parce que nekni diɣen, ma tecfiḍ mliḥ, Muḥemmed, asmi d-yusa Belmadi diɣen, on avait ce problème de défense centrale, notamment parce qu'il était obligé de composer avec d'autres joueurs, ami yufa Mendy akked Ǧamal Belɛemri i d-nekka di les archives, nettu akked Ǧamal Belɛemri belli yelɛeb ballon, ami yuɣal champion d'Afrique. Akka neɣ ala? D ṣṣeḥ. Donc, il faut trouver des solutions, il faut chercher, il faut aller amener des joueurs. Petkovic, ilaq fell-as, ilaq tura netta ad iqelleb les joueurs, akken i d-iqelleb Vahid Halilhodžić, akken i d-yerra une solution qui a dépanné pendant des années, pendant 3 ans avec Ǧamal Belɛemri. Vahid Halilhodžić yufa-d Belkalem, yufa-d, yerra-d Rafiq Ḥellic, i d-nenna belli qu'il était fini pour le football. Ma tecfiḍ a Muḥemmed, les problèmes i yesɛa di Fulham, il n'était plus convoqué. Il y avait que Antar Yahia Bouguerra dans l'axe, ma tecfiḍ akka neɣ ala a Muḥ? Donc, c'est toujours des solutions à trouver, des solutions à donner pour cette équipe nationale, des variations de jeu, akken i nwala Petkovic yettqellib, il a essayé le 4-4-2, il a essayé le 4-2-3-1, le 4-3-2-1, le 4-3-3, le 4-1-4-1, il a tout essayé. Il faut pas, tura ilaq ad nini kan lḥaqiqa, ayen nwala ilaq ad t-id-nini, c'est des remarques, c'est pas des critiques neɣ des éloges, c'est juste des remarques sur deux matchs. Et mazal i wakken ad ntirer des conclusions, mazal i wakken ad nini nessaweḍ i wakken ad nuɣal neɣ nuɣal ar deffir, mazal cwiya. Ilaq ad nraǧu d ṣṣeḥ, ad niniḍ a Mumen, nesɛa deux matchs, l'Ouganda, la Guinée, match important, match de qualification à la Coupe du Monde. Oui, je suis d'accord, d'où l'importance de prendre de bonnes décisions. Tanemmirt meqqren, Mumen Ayt Qasi Ɛli, d aneɣmas deg uɣmis L'Expression, telliḍ yid-neɣ srid, d aneɣmas i yeṭṭafaren tarbaɛt taɣelnawt, ahat i wakken kan ad nsali Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, uqbel ad nɛeddi ɣer tbuqat n Lezzayer, timlilit i d-iteddun zdat la Guinée, lumuṛ ad mxalafen, axaṭer dagi di Lezzayer, timliyin zdat n terbaɛt la Bolivie, sina zdat Tefriqt n wadda, zdat la Guinée d ayen nniḍen. Lumuṛ ad mxalafen, xaṭer zemreɣ ad k-iniɣ d timlilit ad ɣ-yeǧǧen ad nɛeddi qbala ɣer teqbuct n ddunit, neɣ mazal ad twexxer aɛeddi-nneɣ. Donc, timlilit, u yerna si ar ass-n aṭas n lumuṛ ay yeḍrun, llan imyuraren ad yali yiswir-nsen, wiyaḍ ad iṣub, ma ulac imejraḥ, annect-agi. D acu ayen yessefraḥen deg unejmuɛ-agi n terbaɛt taɣelnawt? Nwala aṭas n leḥwayeǧ yelhan, nwala les intentions uselleɣmay-agi, nenna-d d win i iḥemmlen ad yekkes ddabex i uxṣim-is di temnaḍt-ines. Nwala imenṭagen-nneɣ, nwala les milieux terrain-nneɣ xedmen aṭas n lḥers di tmenṭagt, nrécupéri aṭas n ddabex, surtout deg uḥric wis sin n temlilit tis snat. Nwala la flexibilité-nni fi nhedder, ibeddel aṭas iberdan, nlɛeb s 4-2, 3-1, 4-4-2. Donc, annect-agi, c'est une richesse di tektiwin uselleɣmay, annect-agi ad t-yeǧǧ ad iqabel yakk ayen ad d-yilin di temlilit i d-iteddun. Akka, deg waggur n juin, timlilit n uɛeddi ɣer lmondyal, zdat terbaɛt la Guinée akked l'Ouganda. Si terbaɛt taɣelnawt, am akken i d-nezwar, ad nɛeddi ɣer tbuqat n Lezzayer, aḥric wis 8 uqbel taggara, tlata n temlilin deg wahil n wass-agi, tidukla n Ɛennaba CSC, CRB Olympique Aqbu, l'Espérance Mestɣanem Mennad ɣef 10 n yiḍ. Azekka ad d-ilint rebɛa n temliliyin, timlilit n l'USMA d Bugaɛa tettwexxer ɣer wass n 12 avril i d-iteddun. Yiwet gar trebbaɛ ara yesɛun ttiɛad d umezruy, d tarbaɛt n yilmeẓyen Iɛeẓẓugen ay iɛerḍen i tikkelt tamezwarut ad tɛeddi ɣer uḥric wis rebɛa uqbel taggara. Atan yid-neɣ srid usleɣmay-ines Nassim Deḥḥuc, i tessnem mliḥ, d amyurar n zik, iɛedda-d deg waṭas n trebbaɛ, ladɣa la JSK akked JSMB n Bgayet. Mass Nassim Deḥḥuc, di tazwara ad k-d-iniɣ azul, ṣbaḥ lxir. Azul fell-awen a Muḥemmed, azul akk widak i ɣ-d-yettmesḥissisen, azul daɣen s Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman. Azul a Nassim. Que je respecte beaucoup, beaucoup. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt meqqren, Nassim Deḥḥuc, yeɛni tarbaɛt n yilmeẓyen Iɛeẓẓugen, tesɛam ttiɛad akked d umezruy. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-iniɣ belli tesɛam zzher imi ad turarem dinna, xas mačči di Tirsatin, lameɛna di Tizi Wezzu, d tarbaɛt n Widad n Tlemsan daɣen i ken-id-iṣaḥen, ahat ula d le tirage yessuɛed-iken am acemma. Amek i tga, yeɛni, amek i tt liḥala n yimyuraren, liḥala n terbaɛt s umata, 24 n tsaɛtin kan uqbel timlilit-agi? Premièrement, comme tu disais, Mohamed, le tirage, il est favorable pour nous. Alors, on a pas de domicile, c'est déjà le déplacement et Ad ɣad ccher Remḍan. Ah, bien sûr, surtout, ouais. Alors, surtout, deg Tirsatin nlɛeb à 15 heures, deg Tizi Uzzu nlɛeb à 22 heures, quand même. Alors, c'est très difficile. On a joué deux matchs f tlata. C'était pas facile. On a de la chance de recevoir déjà à domicile. En même temps, nlɛeb deg yiḍ, avec une pelouse quand même, elle est mieux que Tirsatin. Akken i k-d-nniɣ, on se prépare plus normalement du monde. C'est vrai que là, avec Tizi Ouzou, j'ai fait quand même un mini stage d'ailleurs. On s'entraîne deg yiḍ pour moi, ad nnamen imyuraren, bac, parce que la plupart jamais lɛeben en nocturne, parce que ça diffère quand même ad tleɛbeḍ tameddit niɣ leɛca. Ẓriɣ, a Nassim, d annect-agi imyuraren, ma twalaḍ akkagi tirebbuyaɛ-agi i yetturaren deg uḥric n wadda, ama Ɛẓazga neɣ Tlemsan, imyuraren wulfen tuɣalen tannumi tturaren kan deg uzal, di lḥuman. Donc, ma tili une ambiance dagi deg yiḍ di Remḍan, c'est une motivation supplémentaire. Imyuraren-agi ad ɛerḍen ad d-fken nnig lǧehd-nsen bac ad ssiwḍen ad sferḥen yakk imferrǧen. Oui, j'ai remarqué ça. Nekk, ma tettini tameddit niɣ deg yiḍ, mačči kif kif. Il y a une motivation, il y a l'envie de faire quelque chose, parce que ça diffère. Alors, un huitième de finale, akken teẓriḍ, a Mesɛud a gma, c'est pas donné à tout le monde. Donc, ça, la plupart des joueurs jamais lɛeben huitième de finale. Inchallah, balak ad qqimen deg le sujet-nneɣ, ur netteffeɣ ara deg le sujet. Bien se concentrer, bien sûr. Inchallah, on va faire un bon match et honorer les couleurs d'Azazga, inchallah, et pourquoi pas y aller en quart de finale, inchallah. Nwala di temlilit-nni iɛeddan, Nassim Deḥḥuc, tufam, yeɛni, aṭas n wuguren zdat terbaɛt kif kif d nned-nwen, yeɛni, tetturar di le même palier, tarbaɛt n Badis di Belɛebbas. Tikkelt-agi, d Widad n Tlemsan tesɛa tirmi akter, yeɛni tesɛa l'expérience di tbuqalt akter, xas ma d agla ula d nettat attan deg uḥric wis tlata. Ahat d acu-ten lumuṛ i tṣeggmeḍ si temlilit-nni ar dagi, Nassim Deḥḥuc? Ara k-d-iniɣ, mačči d leḥwayeǧ ara nseggem bezzaf, mais sur le plan mental surtout, parce qu'un joueur, quand il joue à domicile, surtout les 16e de finale, neẓra belli bac ad nqualifier, c'est historique pour le club, alors balak ass-nni, on a joué quand même avec des équipes de l'Ouest, Zidane Mohamed Agma, c'est technique plus. Alors on a quand même raté beaucoup de buts. Alors la Coupe d'Algérie, quand tu rates, Il faut attendre quelque chose de la part de l'adversaire. Juste, on a encaissé le but, après 5 minutes, on a égalisé quand même. On a une équipe de caractère. Les pénaltys, c'est de la chance, la coupe, elle choisit quand même. Quand tu joues bien ou tu joues pas bien, c'est pas ça le critère, le premier critère pour se qualifier. Keččini aql-ak akked imyuraren, Mass Nassim Deḥḥuc, teẓriḍ belli, yeɛni, sont mobilisés, atnad ɛewwlen, wejden i ttiɛad-agi, deg wayen yeɛnan, yeɛni, la mobilisation, deg wayen akk i d-izzin i terbaɛt, ama d imḍebbren, ama d lɣaci, imferǧen, amek i tt-twalaḍ? Ay adra twalaḍ belli aṭas i yellan deffir n terbaɛt ilemẓiyen Iɛeẓẓugen, i wakken ad ternu ad tekcem deg umezruy, ad tɛeddi s aḥric wis rebɛa? Oui, c'est tout le monde qui est mobilisé. Après, bien sûr que ce soit surtout les dirigeants. J'ai demandé de faire trois séances, les trois créneaux deg Tizi Ouzou. Ils ont demandé, ils étaient favorables. Alors, les supporters, quand même, daɣen, mobilisés, parce que c'est une fête avant tout. Alors, même les joueurs sont mobilisés pour faire un grand match. Inchallah, inchallah, on va rester concentrés sur notre sujet, inchallah. On va faire honorer le club-nneɣ, la wilaya n Tizi Ouzou, inchallah. Ad twaliḍ belli deg unnar umenzu novembre ad yili lɣaci akter n temlilit-nni iɛeddan deg Iɛeẓẓugen, imi timlilit am akka i d-yenna Mesɛud deg yiḍ. Normalement, ce sera, qu'est-ce qu'on, ce sera favori pour tout le monde, parce que même imferǧen, ma d-asen ad walin le match à 15 heures, c'est pas la même chose, ma d 22 heures. Le stade du 1er novembre, quand même, yesɛa toutes les commodités bac ad yeqqim à l'aise. Inchallah, nessaram ad ilin akk lɣaci, ad ilin en force, au moins ad d-asen découvrir dans l'équipe n Iɛeẓẓugen. Pourquoi pas, c'est une qualification historique, on n'est pas loin. Inchallah, on va, ad nemɛawan akka bac ad nexdem lmatch yelhan, inchallah. Qqim kan yid-neɣ, Mass Nassim Deḥḥuc, imi atan yid-neɣ srid daɣen akit Kamal Bri, yiwen gar islamen n terbaɛt n Widad n Tlemsan. Mass Kamal Bri, di tazwara ad k-d-iniɣ azul, ṣbaḥ lxir a ccix. صباح الخير، bonjour, bonjour عليكم. واش راكم، لاباس؟ صحة رمضانك. نسيم دحوش، bonjour مسعود، bonjour كمال. صباح الخير كمال. صحة رمضانكم. عندكم le point commun مع ال coach تاع JSA، تاع زازكا. عندكم un point commun. جوستو في زوج في JSK. Donc ça sera nostalgique déjà. Déjà, ça sera nostalgique, يعني, ليكم في زوج في 1er novembre. De retrouver le stade du 1er novembre. Ça fait plaisir de retrouver toujours le 1er novembre. Voilà. يعني، الشيخ، نتوما بالك vous avez plus d'expérience، يعني، في la coupe, malgré vous êtes dans le même palier، يعني، مع ال JSA, mais vous avez beaucoup plus d'expérience في la compétition هذه تاع la Coupe d'Algérie. Oui, c'est vrai, on a la chance de jouer cinq fois la finale de Coupe d'Algérie. On a gagné deux fois, mais maintenant, on est avec la même chose, même palier, on joue en D3. Ça sera un match équilibré, ça sera un match 50-50. Je pense que le meilleur va gagner, inchallah, que ça sera un bon match, ça sera une fête, inchallah. Inchallah, ça sera le fair play, inchallah, c'est vrai. وراكم معولين الشيخ، جيتوا البارح تيزي وزو. Bon, c'est normal parce que c'est un peu loin, Tizi Ouzou de Tlemcen. On a préféré de venir hier, surtout pour la récupération. Inchallah, là, on va bien se préparer, inchallah, pour ce match. يعني الشيخ، parce que Wydad de Tlemcen quand même, c'est un club لعب les premiers rôles même في la Ligue 1. يعني des gens se posent la question, quelle est la situation actuelle du club ? Bon, c'est vrai, parce que c'est malheureux de se retrouver dans la D3, mais je pense qu'il n'y avait pas la stabilité, on avait beaucoup de problèmes. Maintenant, on est en D3, on essaie de construire une bonne équipe. Inchallah, maintenant, on est classé troisième. Et notre premier objectif, c'est l'accession, mais Elle est jouable toujours, elle est jouable ? C'est jouable parce qu'on est à 8 points du premier, il reste 13 matchs. Voilà. Sinon, Cheikh, يعني, la JSA, Azazga, c'est un club ثاني de D3. Est-ce que شفتهم يعني كيفاش يلعبوا، عندكم يعني une idée sur votre adversaire du jour ? Bon, on a une petite idée. On sait, ils sont classés huitièmes, ils ont des bons joueurs, ils ont des joueurs qui ont passé au JSK. Je pense qu'ils ont fait un bon parcours en Coupe d'Algérie. Et je te dis que ça sera un match équilibré, 50-50. Le mieux préparé, c'est lui qui va gagner ce match. Akka, ad uɣaleɣ ɣer, tanemmirt, Mass Kamal Abri, ad uɣaleɣ ɣer Nassim Deḥḥuc, yeɛni, Mass Nassim Deḥḥuc, d acu ahat i tugadem si terbaɛt-agi n Wydad n Tlemsan, yeɛni, qu'est-ce que vous craignez en cette équipe du UAT ? Tout d'abord, nḥeyyi xuya Kamal, qui est xuya lekbir, bac ad teẓrem kan belli c'est lui, mi la JSMB, j'étais en junior, mais d'ailleurs senior, il m'a beaucoup aidé dans ma carrière. Je le remercie beaucoup, beaucoup. C'est un type que je respecte beaucoup, Mohamed. Ki d-nniɣ, nekkni on n'a rien à perdre, Mohamed, c'est la cerise sur le gâteau. La coupe n'était jamais un objectif. Jamais un objectif. Mais on va essayer de faire un grand match et de se qualifier. Ki d-yenna Kamal, c'est du 50-50. Nekkni on a tout à gagner. 50-50, a Nassim, mi cukkeɣ si lǧiha n tnefsit neɣ lmental, yezmer d kenwi ur nesɛi ara aṭas n lḥers, xaṭer di talɣuɣa, aql-iken-id di tlemmast le classement, donc ad tjirim akken ilaq talɣuɣa, ur tesɛim ara l'objectif, la pression neɣ bac ad talim. Nitni, contrairement à vous, sɛan lḥers-agi, bɣan ad alin, donc ma yella zemren ad rnun même lḥers fi iman-nsen di temlilit-agi n teqbuct. Akken c'est un Mesɛud a gma, nekkni on joue le maintien, on a juste, Vous êtes à l'aise, je veux dire. L'équipe du maintien, mais à l'aise, moralement, on est très, très à l'aise. Exactement. C'est la coupe, ça n'était jamais un objectif, mais on va essayer quand même de grandir sur le plan mental et résultat, bien sûr. Si se qualifier, ça sera encore mieux pour le club. I ma turareḍ avec moindre de pression, zemreɣ ad k-iniɣ la prestation ad tili axir. Ah, bien sûr, bien sûr. Quand vous allez chez Maziri, un joueur, il a beaucoup de pression, il va pas s'exprimer avec, qu'est-ce qu'on a, ses propres qualités quand même. Voilà, il y a toujours la pression, ça joue, que ça soit, la plupart du temps, le joueur algérien, il n'est pas préparé. Psychologiquement, il n'a jamais été formé à qu'est-ce qu'on a le côté. Alors, j'essaie toujours, quand même, j'ai de la chance de gagner cette coupe, alors j'ai beaucoup d'expérience pour la coupe. Je donne toujours des choix à chaud, des choses comme ça. Il faut jamais sortir du sujet, il faut jouer au football. Il y a un adversaire plus fort que nous, on a sur place. Et on va essayer toute notre chance, qui sera à fond, et on va faire, Inch'Allah, qui toujours, toujours, il faut faire un bon match avant tout. Parce que réellement, on n'a rien à perdre. C'est une fête. Si un joueur dit que moralement comme ça, il va faire un grand match. Ncallah. Tanemmirt meqqren, Nassim Deḥḥuc. Ncallah, on verra un bon match et fair-play total, ncallah. Ya xuya, yerḥem waldikum, ṣaḥa fṭurkum, mreḥba s Yusuf, ncallah ad tawiḍ Mesɛud Yikasta, d aselway, ncallah. Ad yili, ad yili. Ncallah. Ad yili. Ncallah. Tanemmirt a Mass Nassim Deḥḥuc, tanemmirt meqqren. Aya, d'accord, merci. Tanemmirt. Mass Kamal Abri, merci beaucoup, barakallahu fik. Ncallah, ncufu un bon match. Du fair-play, ncallah. Je remercie Nassim, mon petit frère. Je lui souhaite, Inch'Allah, une bonne chance. Je suis vraiment heureux pour lui et pour son équipe. Ça sera toujours un grand plaisir de retrouver Tizi Ouzou, le stade de 1er novembre. Inch'Allah, ça sera une fête. Inch'Allah, le mieux préparé, Inch'Allah, va se qualifier, Inch'Allah. Si vous voulez passer peut-être un message pour les supporters de la JSK, hein, parce que vous êtes un ancien joueur de la JSK. Bon, je t'ai dit que ce sera un grand plaisir de retrouver le 1er novembre et j'ai rencontré quelques-uns des supporters de la JSK. Vraiment, c'est malheureux de retrouver le club se retrouve dans cette situation. Inch'Allah, ils vont travailler, Inch'Allah, ils vont revenir, Inch'Allah, parce que un grand club restera toujours un grand club. Je souhaite, Inch'Allah, que des bonnes choses, Inch'Allah. Ṣaḥa fṭurkum, bonne journée à vous, à Messoud et à tout le monde. Inch'Allah, ça sera une fête, Inch'Allah. Barakallahu fik, Rebbi iweffeq a Ccix. Barakallahu fik. Merci beaucoup, ṣaḥa fṭurkum. Barakallahu fik. Tanemmirt meqqren, wagi d Mass Kamal Abri, yiwen gar isleɣmayen n terbaɛt n Widad n Tlemsan, d asleɣmay amɛawen, gar-aneɣ kra n lweqt ad yili yid-neɣ daɣen Karim Taqas, aselway n terbaɛt Olympique Aqbu, i wakken ad nemmeslay ɣef temlilit-nsen zdat n CRB. Ncallah ad tili timlilit tgerrez, Mesɛud, deg unnar umenzu n novembre, deg yiḍ, d timlilit gar snat n trebbaɛ. Ad d-nini meẓẓiyit, akkagi, neɣ Tlemsan tuɣal meẓẓiyit mbeɛd mi tesɛedda ussan-is ula d nettat di talwa n uḥric amezwaru, di tbuqalt daɣen akkit. D acu ad nettraǧu timlilit ad tili teḥres, Mesɛud? Timlilit ad tili teḥṛes, nniɣ-ak, sɛan sin yiswiyen yemgaraden snat trebbuyaɛ. Zemreɣ ad k-iniɣ lḥers ad yili cwiya si lǧiha n Tlemsan, xaṭer Tlemsan tturaren akken ad alin s aḥric wis sin, donc taqbuct-agi ad bɣun, xaṭer taqbuct ma yella ɛeddan, d ayen i ten-yeǧǧen motivés, d ayen i ten-yeǧǧen ad kemmlen amecwar-nsen di tegnatin yelhan. Mi ma yella xesren timlilit-agi, zemreɣ ad k-iniɣ i talɣuɣa, zemren ad ččen tiyita deg wallaɣ imyuraren-agi, d ayen ay ten-yeǧǧen ahat ad wexxren cwiya. Contrairement ar terbaɛt n Ɛzazga i yellan très à l'aise, tetturar attan di tlemmast, akken ma yella tɛedda yelha, ma ur tɛedda ara, tessaweḍ s aḥric n wis tmenya. Akka tebɣu ad tekcem deg umezruy, imi terbaɛt ilemẓiyen Iɛeẓẓugen ma tɛedda s aḥric wis rebɛa, d tikkelt tamezwarut deg umezruy-ines, timlilit ad d-tili azekka ɣef 10 n yiḍ. Waqila d abrid amezwaru i tewweḍ aḥric wis tmenya. Tɛedda s aḥric wis 16 ilindi, ilindi, aseggas-agi wis tmenya. Teffeɣ zdat terbaɛt Lebyar. Aseggas-a tekcem deg umezruy, tɛedda s aḥric wis tmenya. Tebɣa ad ternu, tesɛa tagnit i wakken ad ternu ɣer uḥric wis rebɛa, timlilit ad d-tili azekka ɣef 10 n yiḍ deg unnar umenzu November n Tizi Uzzu. Azekka daɣen, Ben Ɛeknun ad tmaggar ilmeẓyen n Ǧiǧel ɣef 3, tidukla n Xancla Lmudya Lezzayer ɣef 3 d uzgen. Timlilit nniḍen daɣen deg yiḍ, tettuɛeggen niqal ass-a s uxrant ar uzekka deg yiḍ, tidukla n Beskra zdat Lmuludya n Wehran, l'USMA Bugaɛa, timlilit-agi tettuwexxer ar wass n 12 avril. Ass-agi, tlata n temliliyin ad d-ilin, bla ccek, timlilit n derbi n usamar gar tidukla n Ɛnaba lakked CSC n Qsenṭina. Timlilit nniḍen gar snat terbaɛt n uḥric wis sin, l'Espérance Mestɣanem zdat n Nnad n Ḥusin Day, CRB Olympique Aqbu, Olympique Aqbu daɣen, nettat telḥa cwiṭ, tewweḍ ar uḥric wis rebɛa, teffeɣ zdat terbaɛt n l'ASO n Cclef. Txeddem amecwar yelhan ilindi, tessufeɣ ula d tirbaɛt n uḥric amezwaru. D acu, amek i twalaḍ timlilit-agi, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman? Nekki zemreɣ ad k-iniɣ timlilit-agi ad tili teḥṛes mliḥ ɣef snat trebbuyaɛ, xaṭer ma nwala tarbaɛt n CRB d yiwet terbaɛt i yeffɣen seg teqbuct n Tefriqt, donc tura tebɣa ad d-tuɣal, atan ad d-tuɣal di talɣuɣa, attan teṭṭef amḍiq wis tlata. Annect-agi ur s-iḍmen ara ad tili di teqbuct n Tefriqt aseggas i d-iteddun, donc ad tebɛ ula d taqbuct n Lezzayer-agi, ayen ad tt-yeǧǧen ahat ad tɛeddi ar la CAF. Ma yella tarbaɛt n Uqbu, nettat zemreɣ ad k-iniɣ tura teḍmen alluy-ines s aḥric amezwaru, ahat s 80%. Donc ula d nettat tura ad d-tefk lǧehd-ines akken ad tqeddem di teqbuct n Lezzayer, akken ad tɛeddi s aḥric wis rebɛa uqbel taggara. D ayen ay yeǧǧen timlilit-agi teḥṛec, teḥṛes, tarbaɛt n Uqbu, tin yesɛan ula d nettat imyuraren i yesɛan tirmi di talɣuɣa n uḥric amezwaru. Donc zemreɣ ad k-iniɣ timlilit dagi ad s-fkeɣ 50-50. Akka 50-50, xas ma d agla terbaɛt n CRB, ula d nettat tesɛa tirmi meqqren di tbuqalt Mesɛud, ilaq ad t-id-nini. Tesɛa, ma neṭṭef rebɛa iseggasen-agi kan ineggura, tesɛa tirmi di teqbuct, di talɣuɣa, ula di teqbuct n Tefriqt, aṭas i turar, mais yezmer ad yili fell-as lḥers zzyada nettat ɣef terbaɛt n Uqbu. Akka, timlilit nniḍen, tidukla n Ɛnaba, CSC n Qsenṭina, d dderbi n tmaneɣt, d acu kan udem i d-tefka CSC, cukkeɣ yeɛni ur tesɛi ara ṭṭmeɛ tidukla n Ɛnaba, xas ma d agla deg unnar-is ar tura. Xas ma yella d dderbi, zemreɣ ad k-iniɣ nekkini si tazwara tarbaɛt n CSC nettat ara iɛeddin di temlilit-agi, tarbaɛt n Ɛnaba mačči tarbaɛt i d-yefkan udem di talɣuɣa n uḥric wis sin, attan teṭṭef amkan wis 15 a Muḥemmed di talɣuɣa-agi n uḥric wis sin, tarbaɛt n CSC d yiwet terbaɛt i nwala di temlilin-agi tineggura, texdem igemmaḍ yelhan, tetturar akken ilaq, tewwi iswiyen, donc zemreɣ ad k-iniɣ d yiwet terbaɛt ay iɛeddin s sshala, tarbaɛt n CSC. Akka. Sufyan Maǧid. Maǧid ad yili gar-aneɣ deg kra n lweqt dagi di studio, nenna-d i wakken ad d-nemmeslay ɣef Ḥabib Ben Mimun, yiwen gar imyuraren n zik, Lmuludya n Wehran akked terbaɛt taɣelnawt i yewwḍen, leɛfu Rebbi. Maǧid, azul fell-ak, Maǧid. Azul fell-awen, azul i wi ɣ-d-isellen. Ḥabib Ben Mimun, Maǧid, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi ɣef 66 iseggasen di leɛmer-is. Neẓra belli yehlek acḥal-agi, d yiwen umyurar i yettwassnen mliḥ, i d-yeǧǧan isem-is di terbaɛt n Lmuludya n Wehran, yurar daɣen akit di terbaɛt taɣelnawt. Akka, Lḥabib Ben Mimun ilul-d di 11 avril 1957 di Wehran, d amyurar agraɣlan n zik, yebda amecwar-is di terbaɛt n Muludya n Wehran di 1977, yeqqim di terbaɛt-agi ɣer alamma 1988, syin akkin yurar di terbaɛt n tiddukla n Belɛebbas yiwen useggas, uqbel ma d-yuɣal ɣer Lmuludya n Wehran anda yessuli amecwar-is di 1994. Syina yuɣal d asleɣmay n Lmuludya n Wehran si 1995 ɣer alamma 1997. Lḥabib Ben Mimun yurar di temḥaddit, syina yuɣal ɣer tmenṭagt di taggara umecwar-is. Ben Mimun iḥella-d talɣuɣa n Lezzayer akked Muludya n Wehran di 1988, u yewwi tabuqalt n Lezzayer dima akked Wehran sin iberdan di 1984 u d 1985. Lḥabib Ben Mimun yurar akked terbaɛt taɣelnawt yiwet n tikkelt di 11 n diṣember 1987, zdat n terbaɛt n Tunes. Si Ṭaher Crif Lwezzani, amyurar n zik n Muludya n Wehran, netta aɣ-d-imeslayen ɣef lmerḥum. الله يرحمه ويوسع عليه، هذا قدر الله. إنسان طيب، إنسان خلوق، إنسان يعاون les jeunes وكلش. C'est un fils du club. هو كاع la famille تاعه كاع، même الأب تاعه الله يرحمه، ولد الحمري، ولد l'équipe تاني. والله غالب، هذا المكتوب تاع الله. نقولوا الله يرحمه ويوسع عليه، ربي يخرجنا إن شاء الله، والصبر للأهل تاعه تماك. وحبيب معروف بالأخلاق تاعه والتربية تاعه، و il a servi le football algérien و surtout le football في l'MJO. كان en tant qu'entraîneur، كان en tant que joueur, entraîneur. Il a sacrifié حياته كاع على football, surtout حنا في l'MJO, il a gagné des titres en tant que joueur, en tant qu'entraîneur. Akka Lḥabib Ben Mimun d amyurar i d-iǧǧan isem-is di terbaɛt n Muludya n Wehran akked di ddabex uḍar azzayri. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yazen ṣṣber i twacult-is. Tanemmirt meqqren, Maǧid Qadir, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman. Akka d tigejdit nniḍen n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, ilaq ad t-id-nini i ɣ-yeǧǧan, netta deg umalu n tmurt, isem-is icudd ɣer terbaɛt n Lmuludya n Wehran, nesla-d i Crif Lwezzani, yewwi arrazen, ama d amyurar, ama d asleɣmay di terbaɛt-agi. D yiwen umyurar i d-yeǧǧan later-is, i d-yeǧǧan isem-is deg umezruy n ddabex uḍar n Lmuludya n Wehran neɣ d ddabex uḍar azzayri, d win i yesɛeddan aṭas iseggasen di terbaɛt-agi n l'MCO, d win i yellan, zemreɣ ad k-iniɣ, un pilier di terbaɛt n l'MCO, urareɣ contre-is, d win i yellan, c'est un bon élément, bien élevé. Donc, nessaram ad nɛezzi tawacult n Lḥabib Ben Mimun, u ad nɛezzi tawacult n Lmuludya n Wehran di lmut-agi n Mimun, u nṭalab ṛṛeḥma, ncallah. Akka, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yazen ṣṣber i twacult-is. Am akken i t-id-nezwar, niqal ad yili yid-neɣ Karim Taqa, aselway n terbaɛt Olympique Aqbu, yeṭṭes waqila Sufyan di Remḍan-agi, i wakken ad d-nemmeslay ɣef temlilit-nsen zdat n terbaɛt n CR Belouizdad, timlilit n uḥric wis tmanya, uqbel taggara. Ad nɛeddi tura ɣer tbuqat la CAF, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, l'USMA n Lezzayer, di tbuqat la CAF, lḥedd-agi ad turar zdat n Rivers United n Nigeria, timlilit n rrwaḥ n uḥric wis rebɛa uqbel taggara ɣef 2-0. Tarbaɛt l'USMA tineggura-agi tuɣal tewwi-d aṭas igemmaḍ yelhan, niqal nwala iswir-ines iṣub, mi seg wasmi tɛedda deg uḥric iɛeddan n teqbuct Tefriqt, d yiwet terbaɛt ad d-ittuɣalen s iswir-ines, si temlilit ar tayeḍ yettnerni yiswir-is. Donc, zemreɣ ad k-iniɣ, tesɛa un avantage, déjà ma turar timlilit n tuɣalin dagi. D acu kan f 2, d ayen i fi d-tedduɣ ad d-meslayeɣ. Ma yella tessen ad tseddu timlilit n rrwaḥ-agi, ad d-ilin f 2-0, yeḥma lḥal, teẓriḍ, lumuṛ zemren ad ilin kersen cwiya timlilit-agi, mi ma yella ssawḍen amek ad selḥun timlilit-agi, zemreɣ ad k-iniɣ, ad asen-isihil lumuṛ bac ad ɛeddin s aḥric i d-iteddun. Akka ad nsel gar-aneɣ Sufyan Ardam, ma yezmer ad d-isewjed Garrido, asleɣmay n terbaɛt l'USMA n Lezzayer. Gar-aneɣ kra n lweqt ad nsel i Garrido, asleɣmay n l'USMA. L'USMA, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, ilaq ad nini, tessuli deg umḍiq amezwaru di tseqqamut-ines s 13 n tnaqqiḍin. Tarbaɛt l'USMA, imi xedmen tiraj neɣ tasɣart, tezmer ad tt-id-tṣaḥ Buslim n Libya neɣ le Stade Malien, yuɣal teɣli-d akk d terbaɛt-agi. Twalaḍ belli d terbaɛt-agi akk axir-as f tlata-agi, neɣ ahat axir Buslim akked Stade Malien mi yeqreb lḥal? F lqerb kan, ma yella f wurar-nneɣ, zemreɣ ad k-iniɣ tirebbuyaɛ-agi d-ixelqen tineggura-agi, xaṭer ma tarbaɛt-agi n River tlul-d di 2016. Donc mazal-itt meẓẓiyet. Donc c'est tirebbuyaɛ i yettilin motivées aṭas, zemrent ad xelqent aṭas n wuguren. Contrairement balak ar trebbuyaɛ nniḍen, mais ur tezmireḍ ad textireḍ deg uḥric-agi tarbaɛt ɣef tayeḍ, yakk imi d-ssawḍent s aḥric-agi. D acu tarbaɛt n l'USMA tdomini urar n tseqquma-nni, texṣer temɛad deg yiwet temlilit. Donc attan di teqbucin-agi n Tefriqt très à l'aise, tessaweḍ tesɛa tirmi tura. Yerna tuɣal-d s lǧehd taggara-agi di talwa, 5-8 i terbeḥ deffir ta. Tarbaɛt-agi n Rivers United, ula d nettat tessuli deg umḍiq amezwaru Mesɛud ar tama n Dreams n terbaɛt n Ghana. Akka tura attan deg umḍiq wis 14 di talwa n tmurt n Nigeria. Tenniḍ-d, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, tlul-d di 2016, mbeɛd mi sduklen snat n trebbaɛ, Sharks akked Dolphin, d terbaɛt i di temdint n Port Harcourt di Nigeria. Din din kan, aseggas-ines amezwaru teṭṭef amḍiq wis sin, u di 2021 terbeḥ talɣuɣa n tmurt-agi n Nigeria. Timlilit ad d-tili deg unnar n Godswill Akpabio di temdint n Uyo, d annar meqqren, yettawi 30,000 n yimferǧen, ahat ad issaɛed tarbaɛt l'USMA, imi ula d tamusut-ines qqaren-d belli tgerrez, annar yewseɛ mliḥ mliḥ, ur yettili ara lḥers-nni meqqren ɣef terbaɛt l'USMA n Lezzayer, xas ma d agla ad t-id-nini, wa t-id-nɛawed, timlilit i yettuɛeggen niqal ɣef 5, rran-tt-id beɛmada ar 2 uzal, i wakken ad ḍurren l'USMA. Tura, xaṭer d Remḍan, c'est de bonne guerre, tarbaɛt yuraren ar ɣur-s, nettat ay yextaren lweqt i f ad turar, xtaren ad uraren f 2, annect-agi yezmer ad yili c'est la guerre psychologique gar snat trebbuyaɛ, pour déstabiliser tarbaɛt-agi n l'USMA. Mais atan tenniḍ-d yiwet lḥaǧa, ma yella tmussut n unnar-agi telha, zemreɣ ad k-iniɣ tarbaɛt n l'USMA ad xedmen timlilit meqqren. Akka, d ayen nessaram, timlilit n terbaɛt l'USMA n Lezzayer lḥedd-agi ihi ɣef 2 uzal. Timlilit n tuɣalin ad d-tili ass n 7 avril deg unnar n 5 juillet, ad d-tili deg yiḍ, ad d-nsel ɣef temlilit-agi i Gary Doua, asleɣmay n terbaɛt l'USMA, uqbel rrwaḥ-nsen ɣer Nigeria, yemmeslay-d i Murad Leḥleḥ. Notre objectif, c'est conseguir les demi-finales de la CAF. Toute l'équipe, c'est très, très motivé pour ça. Bien sûr, toujours, il y a des conditions spéciales quand tu joues à l'Afrique. Nous devons bien travailler dans l'organisation pour conseguir la victoire. Les demi-finales de la CAF, c'est déjà très important. Et je pense que dans l'équipe, il y a la grande motivation. Et bien sûr que nous voulons faire le maximum possible pour gagner ce match. Gary Doua, ma k-yini, on a travaillé beaucoup dans l'organisation. Xaṭer yeẓra imyuraren-is ma yella llan uẓamen yakk. Donc, ilaq ad tili une organisation tactique, ladɣa di temḥaddit, amek ad ɣelqen yakk les espaces i terbaɛt-agi n Nigeria. Donc, il est bien dans ce jeu, yeẓra sani iteddu. Akka, nniɣ-d timlilit lḥedd, s lazka ɣef 2 uzal, tin n tuɣalin ass n 7 avril, deg unnar n 5 juillet deg yiḍ, nella daɣen akit, nebɣa ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt la JSK, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, d acu ad nerǧu axir ad nesɛu isallen. Axaṭer iḍelli yella-d yiwen unejmuɛ, mbeɛd tuffɣa terbaɛt la JSK si tbuqalt, igmaḍ ur ngerrez ara daɣen akit di talɣuɣa, iḍelli yella-d unejmuɛ gar imḍebbren n terbaɛt la JSK, xas ma d agla ulɣu mazal ur t-id-ssufɣen ara s wudem unṣib, isallen i ɣ-d-ileḥqen, acu au conditionnel, ilaq ad ten-id-nwekked, ahat gar la rue yeddmen, nnan-d belli ad yeḥbes Brahim Zafour di terbaɛt la JSK, meslayen ula ɣef imyuraren n terbaɛt, ayen ara sneqsen, ayen ara d-awin sya ɣer zdat, d acu kan, nniɣ-t-id, ilaq ad nerǧu qbel s wudem unṣib ulɣu n terbaɛt la JSK, neɣ mi ara d-mmeslayen imḍebbren, axaṭer nettɛaraḍ yal tikkelt, teẓriḍ, mačči kul ass i d-ttmeslayen imḍebbren n terbaɛt la JSK, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman. Tura ma yella neṭṭef sur le plan technique, ad nettwali tineggura-agi si ddurt ar tayeḍ, kersen cwiya lumuṛ n terbaɛt n la JSK. Ma yella d les décisions i ṭṭfen, nekkini kul ass qqareɣ dima teṭṭfeḍ des décisions, ilaq ad ilint par rapport à des objectifs, par rapport, ilaq ad txedmeḍ un bilan par rapport à l'objectif tracé, syin ara teṭṭfeḍ les décisions, ayen yelḥan, ayen ur yelḥa ara. Nekkini zemreɣ ad k-iniɣ aseggas-agi, iswiyen n terbaɛt n la JSK neɣ les objectifs tracés llan meqqrit aṭas f lǧrida i sɛan. D annect-agi i ten-yeǧǧan mkul tikkelt, ahat, ils tâtonnent, ttnadin amek ara beddlen. L'objectif, il était meqqer aṭas f terbaɛt la JSK. Yukan nekkini zemreɣ ad k-iniɣ seg wasmi yebda useggas, qqareɣ-d belli aseggas-agi ilaq ad yili yiwen useggas de transition, axaṭer la JSK ilindi neɣ sel ilindi teffeɣ-d si lumuṛ mkul aseggas tetturar bac ur tettṣubb ara. Donc aseggas-agi tella tezmer ad tili une année de transition, anda srekden lumuṛ sur le plan administratif, ad xedmen lǧrida mačči tameqqrant, tamecṭuḥt, umbeɛd seg useggas ar wayeḍ ad ɛerḍen amek ad salin iswir, u ad d-awin imyuraren ifazen, kni ad timɣur tikipt. Xaṭer nekkini tin ak-qqaren tarbaɛt-agi elle est née pour prendre des titres, annect-agi ilaq-as uheggi. Tanemmirt meqqren, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, s wakka i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt-nwen Tasɣunt n Ddabex Uḍar. Tanemmirt i kunwi d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt i Sufyan Ardam ɣer usuffeɣ, ameddakel-nneɣ Ḥemza ɣer la console technique, Fayza ɣer, Ramzi ɣer la console technique, Fayza ɣer live streaming, Saɛid Ḥaǧ Ḥmed, netta ɣer la régie. Tanemmirt i Ɛaziz i ɣ-d-ifkan afus n lemɛawna, akked Maǧid Qadir, lewqat ilan wayen Radyu Tis Snat. 11 di Radyu Tis Snat.